Uta Jawi gila. Jawi yang waras lah yo. Yang tahu lah yo. Sebucu ini nak do Jawi gila ibu. Hana lumo pungo bapak. Sebab hidup kata-kata pungo. Wazak kata-kata gila ko ibu ke orang yang ada akal. Nabi Adam di lumo mutuahnya haitim jajik. Hak edit tele de lumonya kapude. La firah bau muji balik tu lumo apa Nabi Adam. Ba balik ibu muka kat Nabi Adam. Ucap kat Nabi Adam. Tapi Nabi Adam hana talu gerdak. Kecil ada Nabi Adam kata apa? Kecil ada Jawi Adam. Saking, Adam saking. Kasihan lah bawa dia bo. Jangan tahu sakit wah. Mengalu Adam mabuk modam. Cik dah Jawi. Pakona Adam pohulun. Tuang. Badak. Dek badak lun Adam tapah. Pujit. Disawi asa bingkah kecek dek Jawi yang membuat keluh. Lidah Nabi Adam tidak bisa berkata apa-apa. Adam. Maha Rahman dan Maha Rahimnya Allah Adam. Maha penyayang dan maha lembutnya Allah Adam. Duknan Adam gata ingkar perintah Allah. Bahkudi hanggupi pajung nyanta karat Adam. Perintah Allah gata langgar Adam. Larangan Allah gata terjang Adam. Bengih Allah kata Adam. Karena badak kata sampai Allah guputron kata dari surga kena ubumo. Duknan bengih Allah kata Adam. Nagupo kata oleh Allah. Tatun dua Nabi Adam bapak. Mutukui Nabi Adam ibu.